Tekoa, gin itimo ni mwaka mo dong ki in ba. Dong inyera mono tunu wa kede nyero ni king king ka kwa nyera mono tunu wang ca ma bino ni ngwec dog dong ki in ba. Kong iyeta mono tunu wa kede oyeto ni dempul wa oyeto min acoli wang ca ma bino ni Kampala loko ki leb acoli pud owoto ni ngac ngac kong iwot giri tunu ba kede ngino ni wangec wa icak ngwec tunu wang ca ma bino ni gini dog o i in ba. Kong dok wadok cen i weni manok. Pud amito niang pingo na. Wan Acholi, bukwa aye wer. En ma mono ka jami otimme kicoyo-ni, wan Acholi wan wacoyo i wer. Ma enoni macok botwa kany i taun ka ma an onongo atye iye, i kin lupayira. Rwot awic abok ki jo labongo, min awic abok anyira jo labongo i Kitgum district ci jo pa ayera opoto mony i kom jo labongo pi tyen lok me laro ngom ci jo labongo ogoyo jo pa ayera oryemogi o kare ma jo-ni oringo gudonyo i mac odonyo i lum ci jo labongo ocwinyo mac o i korgi. Ci Lubanga otimo tango ocwalo kot obino ocweyo oneko mac onongo jo pa yera wango i lumme weng ci wer opoto iye ma wer wan onongo kun gin otimme wa i kine ka mwaka 20 ki wiye angec ni labongo ero moya ka agwer ringo aringa gin gang ka iyero lweny nono kwace kol kel dok ali kwace kol ielo ali nono twon dano pa mar do jo labongo mako lweny eno labongo mako ngweny gin ringo aringa. In gang in ka iero alee nono, kwace kol ki lok alee, kwace kol iero lweny, icung dongo matek ada kong ka imako lweny, ii labongo ero weng ka agwe ringo aringa, agwe en aye won awic abok. Oero mwonya ka ci dong ngwec oloyo lweny oloyogi o, ee dong gingweco angweca, jo ni ongolo kulu anyuka, anyuka tye opoko kin pa ayera ki kin jo labongo ma wero tye. Ee, ka kec opoto, wer bene kicako ma mako gin ma kec otimo i kom dano. Tye ki kore kore, Acholi pe wero ata, tyen lok pa wer me wer pa Acholi tye ki lokke. Ma kiwero me yenyo keny, meno ipako ber pa nyako, ipako ber pa awobi. Ee, ma ka iwinyo iwaco ni. Kadi wi meya ma neno mit ka aneno onyone koyo i koma, ber ameya neno mit ka aneno onyone koyo i koma, bila pa ameya mukoko i dwa ka awinyo onyone koyo i koma. Nyako-ni ma icuno ngeyo kiti kuto bila ni kede ka owinyo ci waco maca ma kuto ca bila ma koko mito mega ameya eno ee. Kong dong ikonywa ititwa bene tic pa myel ego-ni, kimyelo myel mene, awene, pingo? Myel laraka nongo myel keny laraka raka ma mukene kilwongo ni akel mukene kilwongo ni ajere mono myel me yenyo laco yenyo dako dako yenyo cware ma gimyelo ka lak tyang kare me kac kare me kac. Dano okayo cam manyen dong ginyonogi i dero, dano dong camo cam mabeco, yomcwiny dong tye i kom dano dong oroc kadi nino onongo kec opwayo dano i odonge, dwe me odonge ingeyo? Dwe me kec. Dwe me adi? Abicel. Aa abiro pe dwe kec. Dwe me abicel. Abiro kilwongo ni olingo akino. Pingo olingo akino? Gin matar dong orube ki gin macol. Pien i dwe me abicel wucamo pot dek keken, kwon matar peke, nyim bene peke, pul bene pe, pul bene yang pe i piny pa Acholi. Ingeyo? Ki piny Acholi onongo pul peke. Nyim ki toke aye onongo odiyowa. Ci dwe me abiro cam manyen dong tye, ngogi, ee pien ngo yang kiboko me amwoda. Ci omiyo en enoni. Ee, dwe me abicel aye dwe odongo iye kec marac adada, myel pe myelle, myel cakke wa i dwe me aboro bino kede dwe me abongwen bino i dwe me apar nongo kom dano opiri piri ma pe tuko tuko dano ocamo cam manyen ma peya okelo wa i cek cam myel acut. Kimyelo i dwe me angwen nongo kitye ka pur kot peke bino wor awora ni gar cam twi ceng bino wango ci Acholi myelo acut nongo lega pa Acholi ni Lubanga omigi kot ee myelo acut nongo myel kot wek Lubanga omi kot. Bene bul ker bene kigoyo iye bwala pien bwala myelle pe myel ata ba, myel ker acuti myel me lego kot bot Lubanga ee ma bwala ka ceng oryeny bene kimyelo bwala acut bene ka ceng oryeny kimyelo en. Ka kiketo Rwot i ker me wirone ni tin kiwiro Rwot kaka munyo, Rwot kiruko en ki i ot ka dong ecwalo lakwena bino me omone cito ka ketogi i doggola i kom kenyo gin ki dakone. Nongo Rwot oruko ngo? Kol. Inge gin ilwongo ni kol? Kol ka kineko kwac ci kiyango maber ma nyo weng kironyo aronya kiwoto pyene o ki i kome ma pe kibaro en aye loone ma kimoyo two laane mutwo-ni kinyongo bedo mayom calo bongo en aye kimiyo Rwot ruko i ngute nongo kituco muporo ka tok kwaci ma romo donyo pa wi Rwot ee ci nongo en wi kwaci wa ki wange ducu tye i nyime kuman ee bedo kuman kom laa mabor malac-ci obolo dok i ngeye kuca ma nongo yib kwac cito gudo wa ngom ka Rwot woto ee en aye kiruko ki Rwot. Ki daker kitwero ruko en ki laa til dako pa Rwot ci dong kikwanyo gin ci kiketogi lakwena dong ketogi i kom kom ca ma kikwanyo en ki i ot-ti wer bwola kitye ka goyone i doggola Rwot katti kijolo en ki wer bwola kitye ka myel ci icito iketo en bedo i kom kikelo moo dong me wiro en ee kiwiro en nongo tye obedo i nget dakone. Kiwiro kiketo moo i ngut Rwot kiketo i ngut dako. Ka Rwot tye ki mon mapol ko, mukene ni weng gibedo kece. Dako acel keken. Dako mukwongo wiye atir. Wigi kilwongo ni ci ngo? Ci abila. En aye kiwiro gin kwede i kom. Tye i wer lyel bene, tye wa i wer bwala, ee ci abila, tye wa i wer keny, ee. En meno eno-ni gin ma timme i dwe me angwen nongo ceng oryeny acoli myelo bwolo bene mon myelo acut myel araka mo myel me wa i dwe me aboro abongwen apar pien nongo dong dano okayo kac en aye kimyelo akel ma dako yenyo cware laco yenyo dakone kit myel pa acoli karene tye tyen lokke bene tye. Dong wan Acholi mot ma yam Lubanga omiyowa tye dul angwen. Me acel pur, me aryo dwar, me adek myel, me angwen lweny. Ma man mukene kede i kom ma in latin-ni. Mukene twero moko caden i lok ma awaco-ni. Actually acak ki i tung ka ma agiko iye, i lweny actually rok weng ngeyo actually i lok me lweny makato ducu jo me UK kare ma British tye i obino tye ka lweny ki jo Italy ki Germany ki France British bino coyo actually. Second World War ma British oloyo dong ki wi lobo matwal-li actually ma kare ma British bene a ma dong weko loc icing obote oweko i record tye i buk pa Uganda government ni kaka ma loyo ki i lweny ki i Africa aye Acholi. In ngat ma imito bedo president me Uganda pe iero Acholi ki lweny. Ma man mewa ni mubalo lwenywa kony, kony dok odonyo i lweny ento dok neko wan Acholi aye weko monya Museveni mubalo lwenywa ogole latin lango ki i lum kuca ogolo okwanyo kilama me telo wi Acholi ka lweny oketo en en ogole ki anga jal acel tye ci kinwa poke ci Museveni. Kite calo leb mono awinyo wa ni divide and rule kinwa poke o ci Museveni okati o ka maleng odoko dang ngat matek paka okwanyo loc o ki botwa. Ka nene wan pe oketo onongo. Museveni pe kwanyo loc. Ci omiyo rekod pa Acholi i lok me lweny ngene dong i wi lobo pien British otiyo ki Acholi me kwanyo loc ki i cing kaka muni mapat pat weng paka gin aye oloyo wi lobo ma kong i leb British aye kipwonyo all over the world ma iwinyo ka muno mo obino kany ka pe dumo English kiwaco ni mono ikwiya leb mono iwinyo ka kiwaco ko enoni obino pi loc ma British oloyo wi lobo ma latal wi lobone onongo kilwongo ni king ineno wai. Calo King Edward gi King George gi ee enoni me bino ka loyo lobo me Africa weng dong dok loyo wa ki muni Italy gi wa Germany gini British otiyo ki Acholi ee ma onongo mony me Uganda headquarter gi onongo tye i Kenya KAR King Africa Rifle onongo headquarter ne tye i Kenya. Ki second battalion onongo tye i Jinja en aye lewu maca dong giloko nyinge ni Gaddafi ni onongo pe Gaddafi oweko Acholi i lok me lweny kingeyogi ma bene Acholi olwenyo ki lango ma megiwa en lango miro ni guneko langi wango langi lango wango i lum kiketo wa i wer ni omyero owang i lum me pura wa i kare-ni ka ilwongo dano ni omyero ye mere ento dini dong okweyo cwiny dano nongo ilwongo mo ni omyero cut i tung Karamojong kany. Pol mon litino awobe ma kome odongo onya kany-nyi mon ma kimako ki i Karamojong Acholi cito poto mony mako mon ki kunu bino kwede me nono Acholi lwenyo onongo rac. Ngo ma nongo weko Acholi lwenyo? Yweka Acholi yenyo yweka en aye oweko bene guywek kite kong iwinyo wa dong wa muni bene ongeyo ni en gin onongo gin onongo gin yenyo eno. Pur acel onongo gipuro kit pur mapatpat romo adek pur namba acel kilwongo ni ager ma potone kodine kicoyo i ngom i dwe me adek i kot mono ma kilwongo ni ogwar cet nyo ogwar yugi cwer i dwe me adek tek cweo cwer nino aryo adek angwen nongo kulu weng opongo. Ora weng pongo ci tek en dong ocwe nino aryo adek ma ora opong en dong cito oko acel dong kuro ngom two oko ci dong gicako coc cut ki gero kodine kicoyo ka ma otwo ka kipuro ma kilwongo ni ager ee ma eno bene ki otyeno. Ma dong kityeko gero weng ma kot dong cok bino ka poto i dwe me angwen-ni actually i dog paco nongo tye bye mo ma gang tye pien gang pa Acholi bene yam celo calo pa Karamojong cel owok ki cen kuca ci wang kac bedo acel keken leb munu odumo ni main gate. Wang kac ca-ni wan gang kany eni weng mupong-ngi wadonyo ki i wang kac ka wakato woko ci i dye gang kany ka bye mo madit peke ci yat mo madit kiweko bedo tye i dye kal ma ladit ma loyo kweri ito i wi bye ci waco en oyo wuling en oyo wuling wuwiny lokka ci kadi ineno dano opong i wang onongo dong otyeno ba ma dano obedo i wang oo ci iwinyo waci ni wuling wuling litine kono ling lok tye ca ci waco ee an en acito malo ni ba diki pe anong ngatti mo tye ka timo gin mapat ki cito ka puro lawera, lawera pe kicoyo nono Wun mono wut gudi lawera kombeddi otyeno-ni ki dwe-ni, wudi gudi lawera wut kodi ngor bene weng, ci giodo kodi ngor otyeno-ni wut kodi lawera kirubogio diki ma piny ru-ni dano weng cito i poto ka puro lawera ma nongo kirubo ngor tye iye actually oto aota kilwongo alwonga nongo iyito i wi bye ka ilwongo. Ci dano ducu winyo, odiko piny ru dano cito acita i poto, ma kot poto-ni kal bene twi lawera bene twi ki ngo bene twi tera ka in kodi ngoni pe. Rubo ki nyim en lawera-ni ni nongo in itye icoyo kare ma lawera cek nyim bene tye ka i kany lawera kany wa nyim bene en ka ma oweko ling akino obino iye eno ee mono pur mukwongo en ager pur me aryo ma dong ipuro ma kot dong tye mono jo enoni nongo dong pur omuko ma dong awak bene dong bedo tye iye ee pur alwak dong eno ma dong awak dong bedo tye iye nyo dira ingeyo dira? Dira obedo gin ma wun wupuro wucamo dek keken kongo pe iye kongo kibionyo anyim wun wupuro dira ee man gin ma onongo Acholi timo i lok kom pur eno i dwe me kac bene kumeno. Ka kal ocek maber adada an amiyo ripot bot lawi bulu nyo bot cwa anyara, cwa anyara bino goyo dero yubo umo woko cwic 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 jami ducu bedo mulil ci dong iwaco ni wun wubin lakac dong man diki dong cwa anyaka obino awobe me kac ki anyira me yweko bel Kikayo kac kitye ka ywekone kikelo gang ka kal mutwo woko ci gibino gionyo i dero cut ka ma pud dikdik kiuro i dye kal dong kibinyono i dero dong lacen mono ibikayo kal ka poto aryo ki aryo acel ki acel madit mono dong ka en kilwongo ni i kare me kac eno ee nipwoyo kac dong bibedo lacen. Mono kit ma Acholi yam puro kwede en eno ee ma kin cam ma gipuro kal, nyim ki dong en lawera gwana yam peke ngo ki en kal-li ingeyo kal-li? Ee. Ee, dek ma nyige pe acwalo nongo eno. Ngo ki kal-li? Lapena yang peke. Muranga ko. Ee, muranga en pud obino wa gine mwaka 50 wiye ni. Ni calo 50 wiye. Ee, mwaka 50 wiye 1950 wiye aye muranga bino. Muranga yang peke. Lapena yang pe. Lapena obino onongo an bene dong atye calo litino ma ni aorogi ni ee onongo an dong angeyo piny gwana bene obino onongo an dong angeyo piny gwana bene yang pe i Acholi dek pa Acholi onongo ngo ngo lwo eni pe iwinyo lwongo ni ngo lwo kia kwede wa ki i Ejipt ka gibino me winyo ni oa wa ki i Icrael ka gibino i Ejipt ka dong gibino kato i Uganda kany. Kit Acholi obino kwede kany eni nongo ineno kakawa mukene odong tye i Ejipt kakawa mukene tye i Cudan kany ee pa jok tye i Cudan ko ma i Ejipt gilwongo ni pa winyi onongo kwarowa ma koni nyinge owiny kit pur pa Acholi en eno kipuro kiryo pur ager ki pur ma dong kot opoto ee. Kit camgi dek pa acwali namba acel ngo ma kigako agaka nyo kionyo ci kipiyo onyobo ngo kicame i nyige wa ki pote pot ngo wan walwongo ni boo kingwedo boo madyak kingwero kitedo kutigo kipiyo kiguro ki dii onyo boo ma wamoyo two kinginyo two woko. Ci ki pii olel ka dong ionyo iye kilwongo ni lapwori ingeyo lapwori wai mumiyo kit ma wacamo ki ngo wacamo i kit adek mapat pat ma nyige ma kigako agaka ki munyobone ki pote ma kicamo i dul aryo mapat pat ma dyak ki ma otwo ma kilwongo ni lapwori kit ma wan wacamo kwede eno. Nyimwa onongo tye wa kit nyim aryo keken. Nyim en ma en kom nyim mada ni ki toke en odiwa bene eno ma ka kingwedo pote ma kilwongo ni malakwang ci kicelo tokeo kigako kiodo maber ci kinyobo kiliyo moce ni eni ma kiliyo ni en aye kionyo i kom malakwang cek kede kilwongo ni lacokcok ma onongo pot malakwang ma kitedo ki nyige, nyige aye obedo odine aya ka ringo mutwo tye kitedo ringo cek woko ci en toke ma kiodo kinyobo kiliyo maleng-ngi kionyo iye dong cek kwede aceka keno mo. Ringo kati ma nongo dong olelle tye, olel olel toke. Mo kit onongo wacamo ki toke kwede nenu ma odiwa onongo en nyim gini toke ee ma pe dwoko two iye dok bene en toke en onongo gini nyim onongo miyo yot kom i kom acholi marac tutwal nyo acholi kome yot ka kipong ka lweny wai acholi in igoyogi lalek poto piny a dwogo ka lweny i komi kom kare-ni kong igo pe a malo pe tuko toke nyim kom acholi tek ma pe tem mono cam pa acholi eno ringo bene gicamo mutwo ki madyak madyak kicamo i dul ringo kicamo madyak kikwongo ki abula. Kineko dyang nyo kineko lee kikwongo ringo abula aye kikwongo camone mukene tye kicwalo i keno ca nongo kong dong amwoda ma abula-ni dong imwodo ma ocek kono dong bene kicamo aya ma kiketo woko i wi keno otwo en diki maca dong kitedo ilwongo ni otwo ma mukene ka pe kibitedo ki lwak ma dako mito dworo ki cware kene nying dekke dok kilwongo pat en ringo mutwo-nu. Kilwongo ni latiktik. Ringo-nu ba ka i cawa man ma wan watye ka cam i wang oo-ni, mego dong cito i ot wan dano odong dong i wang oo dong dano ocamo me anga lwak ne dong otum, mego cito i ot kwanyo ringo mutwo ki i kado, kado atona pa acholi yang kiwango cet dyel ci kicwalo ionyo i ot. Ci kidilo dilo kidilo kidilo ci kipuyo ngeye kionyo pii iye ci dyak kong ci kipuyo ci two woko ci dong kigolo ka mo ma twolo kirwako ringo mutwo iye ringo mutwo pidi ringo ma yam kitalo-ni bedo calo cinga-ni kadi gin apar pidi ringo mutwo kirwako i kado kunu ci kiumo doge kipuyo ringo bedo kene kene mwaka apar pe pir pe balle mwaka apar ringo bedo kene in iwoto inongo ringo lil calo pud irwako ne anen en dong ikwanyo pidi acel icito kwede i wi kidi irego-ni dye ikwany lanya kidi icany kwede tik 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 dano ma i wang oo winyo ka gin eni bedo kok i ot ba winyo ka kidi bedo i ot ni tik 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 iwaci ngati tye ka dino ngo i ot tye ka dino ringo mutwo ma en dong en odino woko olwoko woko oketo woko i keno kwanyo moo dyang bolo iye ci dong ikwanyo lak yat ka yen maber atika ma wek ringo ma piny ru nongo oceke. Ugali, pobo ki odugu yen eno ni lolone pe to lyel mere myiri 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 kumeno wa piny ru dako a cwako dako a cwako piny ru nongo ringo ocek koco koco moo ma kibolo iye ni nongo kitero latitik dino ma kidino lawor ma winye ki i wang olo tik tik-ki odoko nyinge ni latitik mogo kit onongo Acholi yam tedo kwede mogo dek weno ni. Piny ru gibitedo dek ringo ma dano bicamo alwak, ento latitik koni dong ma dong dano oket cito i ot. Pien Acholi yang giruko laa ba, deko dong gilwongo nyinge ni ogony laa. Ee, laco dong ocito olwokke o dong dwogo ki kuca. Dong gonyo laane bolo dong i wi gin wi kicika dong bedo i gine kicika en gin kilwongo aduma aduma ni rum-mi nongo kicweyo wall mo oa ki kuca obino ogik i te awir ci kiketo tedi mo iye lobo ma kiyubo maber ci kirwato ci oo ki wiye kany eni kidayo ma romo bedo. En dong laco obedo kenyo ka peke ci kom kom a rwot ki oda obwol ee nongo wiye oyare calo wi obwol en aye dong laco bedo iye in dako dong itoko en dek latitikki ci iketo inyime nongo dong ogonyo laa nongo obolo malo iwi kicika ee ci dong camo en dek-ki ci dong aa en ki kenyo dong iwi tuti. Wan kany walwongo ni i room eh wan lebwa munyo dong walwongo ni eh dong donyo dong cito gire i kicikane kuca cito buto i wi tuti eh mono eno ni kit ma yam Acholi woro ki coggi latitik polle laco camo kene myero ogony laa pat ki ringo mere otyeno ocwalo i nyim lwak cani. Latictic bedo pat pe kipiyo ki lel kibolo moo iye ka cek kwede ineno nongo kit pa acholi yang eno me cam.